Mami samluraba ipanat ipunat ke liklamsing panthongna amomamta oina puthorakpa asimak maitei furup yokhatnabagi lambida khong thangsinbani haina Manipur University of Culture gi Vice Chancellor Professor Paunam Gunindrona phongdurkle wafam asingna se Himalay Chef ina luishang ILIL na silaga nongpok chingu thong maitei laikol thalo sipilo saloi lamai chingda leiba lai oiba panthogi sai kolnungda tha amagi ahanba yumsa kaishan numita pangtokpa Pukning kundin na bay yaibiral sakhang nabagi thoram da mahak na phongdokibani ILIL na nong na putokpa Himalay Marial kurum si dabi leihong jagoi amasong hoi sathek sanoi jagoi khudol tamba yauna pangthokiba thoram aduda Professor Paunam Gunindrona hai Paramchat Puramchat yokhat pahibase haujike mirolge tangai fadraba thodang amani Jiraba tanfam asida mami samraba aikhoige ipanat ipunat ki liklamsing panthawna amamamta oina puthorakpa ase magfurup ase yokhatnabagi lambida khong thangsinbani ngasi khudol tamkhiba maitei kanglaipak saitha isai aduda manipuri amatta oiba masak adu mapung fana utpangamkhe isai aduda lamdam asege composite oiba culture gi machal suna yawi haina khale asigumba kaya ase thiraga puthokpa haibase ngasi mak mathau tarakliba amane Culture, Thazanaba, Lining Richard Amadi, Wangulonda, Manaba Labasing, Soydana Punba Yagane, Emotional Integration, Pirak Nabagate, the Mark, Asigumba Makalgate, Lambi Tiba Chungani Haida, Professor Gunindrona Makata, the Fondoke. Haram Aduda Saruyakiba, Ukal Regional Secretary, Mutum Manitona High. Lamdam Asida Lady Bamipum Kudimakna, Maite Mutkigadori Hibase, Toin Hainaba Wafam Amo Oyakle, Maite Mutkigadori Haiba Muising Aduna, Pantaugi Life from Nen Asida Amutang Lanaga, Pantawa Sak Kanginase. Maitei hingatnaba honabada panthaugi laifamnen asina lamjing maira oidaga aikhoi amathok aina changsin minarabadi mai pakane aikhoi gi nat ki oiba fijet laitengna chingba kaya manghaliba asi maitei aikhoi nane loinana mitop ki chatnabida ahen batanarakpa asida maitei shu yauripane panthaugi pautakti maitei muthatnabagi khong thangsinliba adugumba maitei du oigumse haibane ngasi puthokliba Himalay Marial kurumsi dabi lehau jagoi asida laishamlon ke aruba tangka kaya jagoi sathek amadi sahek tamayek sengni yauri ngasi puthokliba jagoi ase puyagumbani haina manitona makha tana phongdokhe Paramchat Puramchat mayam sing ase masi thidoktuna masi thambai base ngasi mirol sigi tangai phadaba matho omane lapsining wafamdi asiguma mayam ase puthokna asigumba leiriba akoi mamangi adungagi khaning mikon ba mayam sing ase masi puthokna thambai base masi achauba lamdam sida tawriba achauba khudol amaneba madumona aina haijening badi masagi panthona sumain tawdana layu panthona puthokpiraba di honeriba mayamna puthokpirabase masi lamdam sigi domta achauba thodang ama lawduna puthokpirapani masi matam kuina lisang sina puthokdana akhoi lamdam ase apunmagi saktam am sagarpada akhoi punamak saruk yaminasi haiwa phongkhache thamjaraga emyam kurumjeri panthoi pagi laifangsi amuktang maitei muttorena thawai wabiraba mayam Maitei muttore hana chinda lai sonbugumna sonbiriba mayamna panthoi pagi laifamse masina maitei hinkalakpagi maibi maira ama oire habisu nong tangdi hayanni nong makhakang hayanni aduna tarwatagadi muttore adum munmin nabai bhabtu da khoi wakhal du da dum leidore ba khoi mitoki sakchayu thakta ahen matanarakpa mitoki akhoi harau kumai da ahen matanarakpa mitoki phijele teng ahen matanarakpa Sije karigino hai taragadi mase aikhoi maitei munna nabi akhoi khong thangjinjabane aduni tripuri na mulisi Thauram adu pangthokpagi matangda panthawna hai aikhoi gi lamdap ase sembi sabiraki ba khoyum laigi matik mayai ase sandokna ba khonabane asigumba khoyum laigi matik mayai sandokna ba khonabada jagoi isaina achawba mafam amakale adubu chawkhalakpagi matung ina jagoi da ahungba kaya ama ubu phangle masigi mathakta jagoi sabinaba nupa masing yamna hantharakle masi afaba khudam amanate jagoi da mutharakba haibase furup asigi oina mangjabane furup ase hingatnabagi pandamda hoi sathek sanoi jagoi ase puthokpani haida panthawna makha tana phongdokhe Maitegi sakoi isai haibasida sakoi su nongmagi saukhalakpai matunginadi awanbadi yam pukhalakla matam sida aikoina maitegi nupa sakoi sabase masing yam handalaba nupa sakoi si leitaba aduna masaigi sakoi ama mutharakpa sakoi ama leitaba haiste aikoigi purupsi muthatbaga aikoigi lon mutpa lai
mayeng tatharaꯛꯄ matik mayai aduga loinana ngasai gi purupsima mayeng tatharaꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯅ purupsi hingkatnabagidamagta ngasi khwaidagi maru oina pangthokpa tibaina oi sathek sanoi sakoi habise